Haimena ze tingchu ma i, zai haimena ze Zeme mangka ge kelum de lei. Namai keru keu zie 10 tingkum kum 2024, naimik mai tingchu gu Zeme mangka. I ne Zeme ku gene haimena hang rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai tingchu gu Zeme mangka handu railangbe tew ze, namai tingnaimik pui ge, Indiaram kedei ge turambe ki zai samrambe ki dilangbe Supreme Court gu CJ, Chief Justice tew ze bambe peu Chandrachud kacheube peu ze, namai tingnaimik pui ge, pa ne Chief Justice tew ze bambe ze, tew ta gu de lei ze kacheu de lei. Zai pa ze namai tingnaimik pui ge, chibe ta bam gene pa ze retire tat du gu de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che Chandrachud kacheube peu ze retire pat rabe hi chang dibe ziegene Supreme Court Bar Association me bau ne farewell ceremony program ze du kai gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige Indiaram kedei ge Chief Justice tew ze bambe peu Chandrachud kacheube peu ne hesam petâu dibe ramme zai chirumak che pa tingtie ge hereu ze bambe rasam ze ram ze du salia gai de lei ze kacheu de lei. Zai Chandrachud kacheube peu ne pa ne CJI tew ze bambe ting ge Indiaram kedei ge Jammu and Kashmir ge Article 270 du ze du lutua gai zai chirumak che electoral bond lam ge du pa ne lutua gai kau de lei ze kacheu de lei. Punjab Haryana High Courtme ne hingde kahechibe zai penui ne rang gai ze Punjab, Haryana zai Chandigarh ge bamme leine henapoine tingkum kum 4 sone du kie dibe kau gari chobe luage, gari poine pichu gu kena kau bike chobe luage helmet ze kaising ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che Punjab Haryana High Courtme ne Indiaram kedei ge centre ge government tei ze bamme du du kekiambe sam ze peichang gai ze tingkum kum 4 sone du kiebe kau leine helmet kaising ra hangge hingde kahechibe teleu ra hangge du kie ze kiam de lei ze kacheu de lei. Zai ningnui du aibe Punjab Haryana High Courtme ne helmet henapoine tingkum kum 4 sone du kieme leine kai ra hangge penui ne centre ge government tei ze bamme ze hingde teleu ra hangge kie ze bamme ze petâu mei petâu mak mei zai ningtau mei ningtau mak mei kacheube comment section ge comment tew gai ra hangge kiam gai ze lamui lei. Accident tewbe luane henapoine duane mâ du mâ ku lei kacheu kau mak ta zai aize helmet kaibe ze me gu safety hangne kai kau da ningnui mâ ning share tew gai ra hangge du kiam gai ze lamui lei. Russia kedei gu President tew ze bambe peu Putin ne Indiaram kedeime menai Russia kedeime kakat ze pekang kehungbe nnum tewbe kau country kena lei kacheube pa ne kedeireime suage salia gai zai chirumak che Indiaram kedeime du ze sa tu gai de lei ze kacheu de lei. Russia kedei gu President Putin ne Indiaram kedeime ze du global superpower changdau duibe kat lei ze rangpenchi gai de lei ze cheu zai chirumak che Indiaram kedeime nai Russia kedeime heru lu ze wang kakedaibe ting ge du mâ taibe ramme zai mâ i ra rabe ramme misongga ze ta ramme tewkeu gu lei ze sa lei. Karnataka ge government job tewbe kau zai government office ramme ge ze tew ze sak che kameneube ngkeu tegechi sada sikar ngkau kumi pezat kecham kecham ramme tew mak le sui ra hangge Chief Minister tew ze bamme peu ne rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che aigumbe tew ze sak che kameneube ngkeu du tegechi du zai ngkau kumi mepum hang i mak pe ramme tewbe sakbe government office ge chi lei dizai nane action kedibe lu gu lei ze sa lei. Jammu and Kashmir ge naikum tingkum kum 2024 kum ge Bidhan Sabha election, assembly election lui gai lube changge chibe state ge government tei ze bamme zai chunage Jammu and Kashmir gu Chief Minister tew ze bamme peu ze Jammu and Kashmir ge Article 370 du ze teiwang dai ra hangge chunage ning ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai aibe lam ge Bidhan Sabha ge zu kakeleube gumbe pat de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Jammu and Kashmir ge Article 370 ze BJP government ne lutua gai kau da zai chunage state ge government tei ze bamme ze Article 370 teiwang dai ra hangge ning ze bambe lam ge Indiaram kedei gu Union Home Minister Amit Shah ne sa ze aize Article 370 ze madau ge du teiwang dai ra hangge pei mak ku lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che Prime Minister Shri Narendra Modi ne du Maharashtra state ge sa ze kedeirei ge ndaiki ga ze peranchibe kau ne wang ze bam le se du Jammu and Kashmir ge ze Article 370 ze teiwang dai ra hangge lun mak ku zai peu du peu mak ku lei ze sa de lei ze kacheu lei. Anui haimena chime ra kanangbe chuna ting ge digital arrest, cyber fraud, cyber scam, kau kumi, nang chu fraud tewbe, scam tewbe, kau kumi, misongga ze, pezat kecham kechambe ngka ramme, seudau kansui de lei. Zai chibe kakge chuna Rajasthan State ge ze, farzi policeme kau ne, ziemmena kekieme gu kechak rangkâng ze, duai tew ndi de lei ze cheu ze Rajasthan ge ze, aigumbe farzi police kau ge gu gang kekie ze lamui lei ze kacheu de lei. Penui ze social media platform pezat kecham kechambe gene, Instagram gene, Facebook gene, WhatsApp gene, ningnui du ze video call tew wang gu ze video call tew wang dezaine, penui ze policeme phone kai lu ze, zai penui chai ge du, ziemmena kedi kedime me, Mahatma Gandhi me nung ze kai gai lu ze, ningnui du ze chu duai tew gu lei. Zai ningnui du ze ngkau kumi ze sa gu dezaine, nangnui ze penui kau nnum tew lu ze, kechak rangkâng ze peipat gai gu zai ze chibe ramme ze scam lei kacheube haimena chime ra de lei. Rajasthan State gene farzi police leibe ge dege, Rajasthan State ge bamsang bambe hang runne mak lei. Kane leuse du chunage aigumbe cyber scam tewbe kau digital arrest ramme ki kesang dibe ziegene haimena nting mak ze tewdau lakbe ziegene, aigene chitau gai kakdai de lei. Zai chirmak ze haimena chi chitau gai kansuibe railangbe ge na documents ramme ze meramme de share tew mak ra lei kacheube haimena chime ra de lei. Nang gu documents gene lapena ne link bambe ziegene documents ze share tew mak ra, zai pakenabe ge nang gu OTP ze share tew mak ra. Zai aigumbe social media platform gene nang chu video call tew wang lu ze, kedung zai kehei ze nang gu kechak rangkâng nang chu lang gai ra, lang gaibe luage nangnui kechak rangkâng ze lang wang mak ze number ze block tew tuan de ra mak lei ze nane nangnui ze complain ze tewdau dui lei kacheube haimena ze chitau gai de lei. Chunage anui hezieme gu du, mina kekieme gu kechak rangkâng ngkakeu dibe ngka ramme ze du seudau kansui de lei. Bank gene chibe ziegene aigum ramme haimena mâ nting mi ra hangge rangkecheu gai kakdai de lei. Indiaram kedei gu capital Delhi ge ze chunage Congress Partyme bau Delhi Nyay Yatra ze tewchu de lei ze kacheu de lei. Zai aize Indiaram kedei ge Congress Party ge pesuitew ze bamme peu, zai chirmak ze nsi ze bamme peu Rahul Gandhi ze Delhi Rajghat gene tewchu de lei ze cheu ze aize Delhi Nyay Yatra ze keu kat riagumbe tat ku lei ze kacheu de lei. Zai kilometer pelane 360 penui pi ne tat ku lei ze cheu ze Rahul Gandhi tai ge ze Congress Party gu President Mallikarjun Kharge kacheube peu ze du tat ku lei ze kacheu de lei. Namai keru keu zi 10 tingkum kum 2024, naimik mai tingchu gu Zeme mâ ngkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne naisangne pi gai ze ngking gai bambe pe ziegene tuan di de lei. Daudime leine ze video share tew gai rangge du kiam gai ze lamui lei. Haimena ze kelum de lei.